Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Suai aplika ona termu identidade rezidénsia ou TIR ba membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, ne'ebé koloka iha Servisu Nasionál Intelijénsia ho inisiál GS, tiru joven ida iha munisípiu Covalima. No oras ne'e asegura ona iha Unidade Polísia Militár hodi hein prosesu. De maio de 2024, husi Kuartél-Jerál das F-FDTL hakarak hato'o ba públiku tomak katak kazu tiru kanek joven ho naran Zardo, iha munisípiu Covalima, suku Ubertaba, ne'ebé mak envolve membru F-FDTL, kolokadu iha SNI, Subtenente Graciano Santos. Kazu ida-ne'e, Tribunál Judisiál de Primeira Instánsia de Suai toma ona medida TIR no aprezenta periódika ba eskuadra PNTL ne'ebé mak besik. Ho ida-ne'e maka ami atu hato'o ba parte hotu-hotu hodi hein rezultadu ikus julgamentu husi tribunál. Prosesu liga ba disiplinár ba la'o ona ka seidauk husi parte komandu rasik? Prosesu disiplinár ne'e prosesu ida ne'ebé mak ki'ik. Prosesu ida ne'ebé mak halo ona iha tribunál ne'e, ne'ebé aas liu husi prosesu disiplinár ne'e. Tanba ida-ne'e, mezmu prosesu disiplinár ne'e ami halo, maibé ida-ne'e, ida ne'ebé mak prosesu administrativu iha F-FDTL. Daudaun ne'e membru refere iha ne'ebé, no nia sei kontinua hala'o servisu ka lae? Tuir desizaun tribunál katak TIR, portantu, nia periodikamente aprezenta an ba iha polísia eskuadra ne'ebé mak besik, i lori hein prosesu ne'ebé mak tuirmai. No entantu, nia agora iha atuál daudaun ne'e sei iha hela Polísia Militár.